Ef við byrjum á fréttum dagsins. María, hvað Já, segir þú? heyrðu, það náttúrulega Það Efling og Efling. Eflingamálin, það Efling og Efling, eins og við ger. Það núna segist Ástráður ætla að kanna hvort að hægt sé að byrja eða hefja viðræður. Já, hann gaf þeim pásu. Já. Nú verður það að setjast niður bara klukkan 8. Já. Og hann ætlar að reyna að finna út úr því í kvöld hvort þessi tilefni til þess að hefja Viðræður. raunverulega samningaviðræður. Já. Það er ólíkt hljóðið í þeim fannst mér. Mér finnst Efling var náttúrulega mjög ánað að þetta var eiginlega fyrsta skipti sem væri verið að vinna í karphúsinu. Einmitt. Já, eins og Fyrsti alvöru dagurinn í Já. öllum þessum viðræðum, svokölluðu samningaviðræðum. Það er marg komið fram að þau upplifa eins og aðalstíðin hafa aldrei heyrt neitt hvað þau voru að Já. segja og aldrei haft neitt. Aldrei sýnt áhuga á því að heyra það. Nei. Þannig það kemur í ljós á eftir. Það var líka þau tíðindi gerðust að Halldór Benjamín Þorbergsson fór heim veikur. Já. Það var nú reyndar, ég horfði á hann viðtalið við hann í morgun á rúf.is síðan svo spilaði í hátinn og víðar. Það var hann svona hálfveg mikilvægur, verður að segja. Já. Ég held að hann hefði mætt svona hálfveikur. Já. En hann var herskár. Já. Hann ætlaði ekki að koma. Hann ætlaði ekki að gera, nei, hann er alveg, mér finnst það svo skrítið að ég meina það eru kjarasamningar lausir, það er verið að semja og annar viðsemjandinn segir bara ég ætla ekki að gefa neitt eftir. Nei. Það gerist ég ætla ekki að bjóða neitt nema bara þetta, punktur. Ég býð bara þetta í íbúðina þína og ekki krónum meira, það er bara fyrir. Stundum virkar það. Stundum springur allt í loft upp, eins og það gerst náttúrulega núna. Eins og núna. Deilin náttúrulega sprungin í loft upp. Já. Og ég held að sé að koma í ljós svolítið þessa dagana að út af hverju hún er sprungin í loft upp. Það er náttúrulega samtök atvinnulífsins bara hnika sér ekki. Nei. Heyr ekki hvað Efling er að segja. Nei, og svo er svona út í samfélaginu líka, það er engin að átta sig á. Ég var að keyra í dag og hlustaði á Bylgjuna. Og þar var einmitt verið að hringja inn og eitthvað hvað þarna í seinnipartinn sko. Reykjavík síðdegis og það var Eflingamaður sem hringdi inn og þau voru einmitt að spurja útvarpsfólkið, já veistu hvað er verið að semja, eða hvað Efling er að fara fram á mikið. Þau vissu það greinilega ekki. Það er svo fólki sem að sá þáttinn. Já, þau hefði ekki hugmynd það. Þetta hjá Eflingafólki. Það er svolítið sártu fréttaflutningum, þau komur óvart þegar þau koma hérna í verkfallssölunni, hvernig þau tala til þessum rúf, eins og þau upplifi svona hálfsveikin, það get ekki fengið eðlilegan fréttaflutning af sínum málum. Einmitt. En mér var svolítið dagurinn í dag svolítið öðruvísi að því að var þessi stóri fundur í Norðurljósum, í Hörpu, og þar kom hellingafólki, og kannski er það vegna þess að nú komu bílstjóranir sem eru svona kallar, svona þá fannst mér verið að það er meira ábyrrandi í öllum fjölmjölum viðtöl við fólk og maður heyrði alveg sko tónin alveg í gegn. Það var svona, já við verðum að berjast og það við getum ekki lifað af þessu og allt í einu bara kemur svona tónin. Það er að koma reiði fólks sem að er á lágum launum. Það var að mitt. Sem við höfum oft talað hér. Já. En til dæmis eins og lesendur Moggans hljóta að fara alveg í keng þegar heyrir þetta því að Moggin var alltaf verið að halda fram að þetta sé bara eitthvað frekjukast í Sólveig Önnu. Sko. Já, ég veit það. Þetta snúist ekkit neitt annað heldur en hennar persónu. Að því hann langi svo mikið í verkföll sem er náttúrulega bara alveg frálegt. Moggi vitnaði í þennan fund. Já. Vitnaði eins og fleiri í Gabrielu, það kemur ekki fram ættanafnið hennar. Nei, einmitt. En hún var að skammast í Sólveig Önnu fyrir að fara fram á allt of litla kröfur. Litla kröfur, já, einmitt. Og hún sagði 25.000 krónur er ekki nóg og ég fór að hugsa býtu, kannski er þetta okkur að kenna því að við höfum bent á þessi 25.000 krónur munur og tögstónum frá starfsgreinasambandinu að Eflingu. Sko. Jú, einmitt. En starfsgreinasambandi var náttúrulega með 40.000 krónur hækkun, þannig að samanlagt er þetta þá 65.000. Já. Og svo er það eitt sem að við ættum nú kannski að draga fram og við höfum, ég man ekki til þess að við höfum spurt Efling út í að þau höfnuðu því að sko hagvaxtaraukin 13 skallin sem átt að koma í apríl yrði feldur inn í kröfur. Já. Þannig að þegar ég var eitthvað að hlusta á hana Gabrielu, hvert yfir þessu 20 skalli, þá áttaði ég mig á því að ég er ekki alveg viss hvort hann sé inn í kröfunum eða utan. Eða ekki. Það er ekki vissum. Þannig við verðum að spyrja því. En talandi Moggan, þá var fyrirsögnin af skömmum Gabrielu,
eitthvað það bara skammaði Sólveig Önnu, ekkert sagt í svona fyrirsögn. Já, ég tók eftir því. Það var bara Gabriela skammar Sólveig Önnu eða eitthvað svona. Og það þeir sem er bara fyrirsögnir hafa haldið að það væri vegna sem staðis ekki nógu vel. En Gabriela var reyndar, eins og viðurstundum verið að segja að sko kröfunar eru bara Það eru bara mjög hóvarar. Já, einmitt. Og við höfum bent á það hér að með svona þeim tölum sem við höfum, að þá er þetta að sína fram á að jafnvel þótt að veri farið að kröfum Eflingaváls, að þá myndi það ekki duga því til þess að framfleyta sér. Nákvæmlega. En það finnst Svanhildur Hólm ekki. Nei. Henni finnst, hún vill bara breyta vinnulöggjöfinni Hún skrifaði grein á Vísi. Já. Ég ætla að hún heitir eitthvað svona, má ég aðeins finna fyrirsögnin á henni. Já, þetta er ekki hægt lengur heitir hún, einmitt. Svo byrjar hún svona. Já. Það er hægt að segja ýmislegt stríð Eflingar gegn almenni skynsemi. Aha, einmitt. Það er aðferðir sem beitt og áhrifin sem þær hafa. Þetta er náttúrulega svakalagt. Þetta er bara svakalagt. Þetta er innan úr einhverju bunker sem þetta kemur. Já. En hún er í sama bunker og hún formaður ferðarþjónustunar sem að vildi fá aðgangað vinnuafli til þess að borga því laun sem að dyði ekki til framfærslu. Það ætti að vera bara grundvallar atriði. Já, hún Bjarnheiður Hallsdóttir. Svanhildur er að skrifa í tilefni af því að svona þessi hnútur sem að raunverulega ríkissáttasemjari kom málun í með þessari miðlunartillögu sem að síðan reyndist vera bara rangt framsett. Já. Og eða, þú veist, allavega var krafa hans að fá félagatal Eflingar, stóðst ekki. Og mér heyrið Svanhildur svona svipaða og raunverulega Halldór Benjamín sem eru bara að krefjast þess að þetta verður bara stoppað. Við getum ekki staðið í einhverjum samningu við eitthvað lánanafólk. Það verður bara, ef ríkisstjórnin getur ekki stoppað þetta, þá verður bara ríkisstjórnin að koma, annarkvort að stoppa verkfallið núna og breyta svo lögunum þannig við lendum aldrei í þessu. Það sem er svo sorglegt einmitt eins og vorum að reyða í gær að félags- og vinnumarkaðsráðherrann er að segja það sama. Já, hann er úr Vinstri grænum. Þannig að þetta er orðið svona meginstraums stefið í samfélaginu. Þetta er náttúrulega ef að þetta er bara normalt í samfélaginu að vera að leggja það til að verði afnumið verkfallsréttur í Íslandi þá er þetta fólk komið út í einhvern móa og það gleymist oft að því að stundum heldur fólk að Sjálfstæðisflokkur standi fyrir stöðuleika það er auðvitað stendur Sjálfstæðisflokkur fyrir stöðuga byltingu sem er byltingin auðugu sem hafa verið að breyta öllum grunnreglum samfélagsins hægt og bítandi og grafa undan því og grafa meðal annars undan við vilja núna grafa undan verkfallsrétti í lánum fólks. Þetta er byltingarafli því miður, þá lifum við bara á byltingu hinna ríku. Já, nákvæmlega. En hvað sér eitthvað meira í fréttum? Heyrðu, já, svo er það náttúrulega bara við höldum áfram bara að taka Eflingar stöðuna, það er náttúrulega bara bensín og svona? Já, nú er bara bensínið að klárast og vöru skortur eftir nokkra daga, undanþáurnar eru búin að vera einhverjar 70 eitthvað? Já. Það löggan og strætó fekk undan þáur. Það hefur svona frekar mild í þessari afgreiðslusinni eða strætó þar. Já, einmitt. Því það er ekki alveg svona séð að hann er ekki öryggistæki strætó eða hvað? Já, kannski einhverju leiti, já. En RÚV fekk, löggan og slökkvilið. Merkilegt að RÚV hafi fengið. Nú var Eflingu, ég segi svona. Nei, RÚV er allveg skilgrein ekki RÚV sem öryggistæki. Almannavarnatæki. Til þess að geta komið á bílónu sínu niður í Karpús. Já, einmitt. Það verðist vera að Efling ætla að vera svona frekar milt í þessu. Já. Það var kannski eftir að koma því að afgreiðu fyrsta sem var svona augljóst eins og maður skildi fréttir í gær. Og það er náttúrulega löggan og slökkvilið og allt það. Já. Og sjúkrahúsin, en kannski er það núna komið, það voru afgreitt 70 eitthvað, hafnað einhverjum 3, en það voru 200 komnar í gær, þannig að við heyrum kannski sent í kvöld eða á morgun frá afdröfum hinna og þá held ég að við munum heyra svona harmakvein í... Já, þeim sem var hafnað. Já, einmitt. Veistu eitthvað, var einhvers þar byrt hverjar þessar 3 voru sem var hafnað, ég sá það nefnilega ekki. Það var líka eitthvað að hluta, eitthvað svona. En ég sagði það hérna í gær að allir og ammaðir hefðu sendt inn undan þór, ég held að sé þannig sko. Það hefur ringt inn þannig að það telja allir séu vera með lífsnauðslega starfsemi. Já, einmitt.
Og ég held að sé líka stemming, svona svipað og Svanhildur var með áðan, ég held að sé stemming hjá svona fyrirtækjaeigendum að sækja og fara í hart út af því og svoleiðis. Já, ég held að líka. Það þykir einhvern veginn bara... Ekki bara kyngja því að þau eru búin að koma þessu í verkvall. Svo eitt athyglisvert. Svo fólk spurt, sem með fyrirtæki. Og þá einstaka fréttamaður sem byrjað að segja, hvað hakki ekki bara laun? Og þá svarið að við semjum ekki og við greiðum út góðu laun samkvæmt íslensku tökstur sem saman að þá svona varpað yfir að þessi SA sem að semja. Að fólk veigra sig við að taka umræðuna það, okkur ekki bara launin. Við höfum reiknað að það kosti 6 milljarða fyrir fyrirtækin í landinu að gera þetta. Ég skrifaði það að Heimskip bara skila 12 milljarða hagnaði. Já. Það tvöfalt meira heldur það myndi kosta allt atvinnulífið eða fyrirtækin að hækka laun eflingar. Já, bara eitt fyrirtæki. Já. Þetta alveg, það núna þegar maður að lesa allan, maður búin að vera að lesa hagnað stóru verslanakeðana og hagnaðin skilur hjá hinum á þessum fyrirtækjum og svo heldur þetta áfram núna bara einhverjar áskýrslur að koma út og ennþá meira hagnaður og arðgreiðslur og Landsbankanir eru með 67 milljarða. Þeir voru með meira í 2021 og skýringin að hluta til að því að það sem gerðist á síðast ári var að hlutabréf lækkuðu í verði og ég held að sé í Landsbankanum sem eitthvað svona staðagakvæmt Marel og eitthvað svona sem að lækkar það. Því að venjulegt okkur bankana, það minnkaði ekki þetta síðast ári. Nei. Það voru hreinar vaxtatekjur voru rétt tæplega 130 milljarðar og jukust 25 milljarða á síðast ári. Það sem að gerist þegar það verðbólga og vextir og hækkaðir, þá græða bara bankana meira. Já. Og maður að veltaði fyrir sér, það snjallt í samfélagi, kannski spyr ég Þorvaldur þessu eftir, það snjallt í samfélagi að láta 3 banka draga upp úr hagkerfinu 130 milljarða í hreinar vaxtatekjur. Þetta sniðuð system? Þetta rosalega peningur. Já, þetta nærði að vera 2 landspítalar heldur en 1,5. Já, Svo alls konar undarlega heiti gangi líka. Sín, það frétt að Sín fekk 67 milljónir í styrk og greiði hluthöfum 300 milljónir í arð. Já, í fjölmiðlastyrkin. Já, þeir högnuðust 888 milljónir á síðasta ári. Já. Þetta náttúrulega hlægilegt. Þetta náttúrulega bara svakalegt. Það var reyndar í þegar voru styrkirnir til út af COVID. Já. Þá var sett að kröfu verkalýðshreyfingarinnar og stjórnarandstöðunar að þeir mætti ekki greiða þessu út arð á sama tíma. Þeir eru bara annarkot ekki vilja það eða glimt í sambandi við þessu fjölmiðlastyrki. Já, einmitt. Og það náttúrulega fáránlegt að langstærsti hlutin af þessum peningum fara til Sín sem bara fyrirtæki á markaði. Ég eigu reynda lífeyrissjóðana en það eru svona einhverjir kappójar að bítast yfir á þessu félagi til þess að geta stýrt dagskráni. Og Moggin sem í eigu útgerðarinnar og Fréttablaðið sem í eigu helsta fjárhagslega bakkarls Viðreisnar og við erum að styrkja við getum sagt auðvaldið til þess að halda út í þessari pressu. Svo fær eins og heimildin og samanlagt kjarnin og stundin eitthvað helmingin af þessu sem að þau fá. Það er svo helmingur sem hver þeirra fær. Það við skulum ekki tala fjölmiðlastyrki. Ég á móti þessu. Ég held að mér að styrkja blaðamenn beint. Já. Það er kerfi sem notað til þess að efla bókútgáfu. Þá styrkjur þann sem að býr upphafspunkturinn. Akkurat. Og með því ertu að styrkja prentaran, bóksalan, bókútgefandan og allt ferlið. Miklu snjallara heldur en að taka alla rithöfundastyrkina og láta forlagi fá þá. Já. Eða mér finnst það asnalegt. Já, það er svolítið asnalegt. Það var ein frétt af því að talað heimildina að heimildina hefur ekkert sérstakann áhuga á verkalýðspólitík sem er svolítið ráðandi í öllum öðrum fjölmiðlum. Þannig að voru svolítið svona aðrar fréttir á heimildinni í dag. Ber annars að Orri Hauksson, forstjóri Símans með 9,7 milljónir á mánuði. Hann hækkaði 53% á síðast ári í launum. Hann með 26-föld lægstulögn. Það það sem ég vil að segja, þetta eru fréttirnar sem maður að lesa núna dag eftir dag. Á meðan fólki á lægstu laununum að berjast einhverja smá launahækkun.
og fær einhvern veginn svona viðmót eins og frá Svanhildi og fleirum og það er eitthvað svo ofboðslega skakt við þetta. Það er eitthvað svo ofboðslega skökk umræða. Já. Ég held að, sko, launahækkunum hans á síðast ári voru 4 milljónir. Já. Já, á mánuði. Sko. Já, mánuði. Já, einmitt. Launahækkunum á 4 mánuði. Heyrðu, já, þú varst að fjalla aðeins líka á samstöðinni hvað? Laun nei, þú varst að fjalla lánin afborganir af lánum út frá vöxtum. Það er ekki komið fram sko í hækkun allra bankana, síðasta hækkun. Já. En ef hún er tekin inn í það, þá má reikna með að á 50 milljón krónur láni, að þá hafi greiðslubyrðin hækkað 165.000 á mánuði. Það eru 2 milljónir á ári. Já. Og þetta með að við verða húsnæði þá er þetta ábyggilega ekkert óalgengt lán. Nei, einmitt. En það er náttúrulega ekkert svo algengt að þessu komni byrjaður að tikka inn breytilegi vextir. Það mun mest gerast bara á þessu ári, síðar á þessu ári. Þá fer hellinga fólki sem að geta fengið svona í hausinn eða flúið yfir í verðtri lán, þar sem þú lækkar greiðslubyrðina, það er að pissi skóin sig, sko. Þú lækkar greiðslubyrðina núna í dag, en þú borgar hana 2-falt tilbaka á lengri tíma, sko. Þannig að þetta er náttúrulega, ég var eitthvað svona hvað þyrfti að hækka launin mikið, sko. Þetta, ef þetta væru 2 fyrirvinnur sem væru að borga niður svona lán, að þá þyrfti að hækka launin 150 skall á hvoru. Og mesta hækkunin, meir en helmingi meira en mesta hækkunin var í síðustu samningum og þá áttu eftir að bæta alla verðtrygginguna. Það sem er aldrei svo við það, því að var mikið talað þetta í aðdraganda kjarasamninguna, en það er ekki þetta í kjarasamningunum, það er ekki vörð fyrir þetta fólk. Og það er heldur ekki í aðgerðu ríkisstjórnarinnar, ekki vörð fyrir þetta fólk. Og ég man að ég nefndi þetta við hann Geir Sóega sem var í peningastefnunefnd Seðlabankans, þar sem þeir eru ákveða vextina og hann bara finnur til með þessu fólki, hann segir bara að það er stjórnvöld verða að bregðast við þessu og þegar þetta var rættnir á þingi á sín tíma þá var einhver úr stjórnarandstöðunum sem því með mann ekki hver var, kom upp og sagði byrja alltaf ekki að gera gagnvart þessu fólki sem þetta bara efnaðslegar hamfarir sem er að ganga yfir þetta fólk og þá sagði Bjarni Benediktsson það væri alveg fráleit hagstjórn ef að við færum að greiða niður afleiðingarnar af vaxtaákvörðunum Seðlabankans. Því þá hefðu það ekkert, varum við að eyða áhrifum þess. Og þannig að hann tala bara beint út úr það að það verið að hækka vextina til að pína þetta fólk, þannig að greiðslubyrði þess hækki 166.000 krónur á mánuði. Þannig að það hætti að eyða peningum og þannig að greiða niður verðbólguna. Þetta er náttúrulega Þetta er súrrealist. Já, það er eitthvað þessi hugmyndum að sé að leysa svona hluti með almennum aðgerðum og svo eigi bara þeir sem að verða sérstaklega fyrir þeim bara þjást að því að megi ekki hafa sértakar aðgerðir. Þannig Ásgeir Brynjar tala nú alltaf þetta þegar hann kemur hingað. Þetta er bara þveröfugt við það sem er verið að gera út allan heim. Já, en líklega er þetta komið frá einhverju svona nýfrjálshyggju trúarbrögðum hér að það megi bara vera almennar aðgerðir og allar sértakar aðgerðir sem að vinna illa. Já. En þetta er náttúrulega, láta þetta bitna á, þó þetta var ekki nema 500 heimili, eða 1500, þetta er eitthvað stað þar, þá er þetta náttúrulega, þetta er ekki verjandi. Sko. Nei, þetta er alveg snar bilað. Herðu, það er eitt fyrirtæki sem er búið að tapa. Já, Play. Já, það er Play. Já. Það er bara. Það er kannski. Hækkaði verði eftir það. Já, eftir að tapa því. Já, það er. Já. Þetta er keyrt áfram með einhverju væntingu sem við skiljum ekki. Nei, nákvæmlega. Það er einn Jón Gunnar Ottosson sem var forstjóri Náttúrufræðistofnunar. Hann gerði svona svolítið allt vitlaust á Facebook og einhver tók þetta upp sem líka. Hann birti mynd þar sem hefur undirbúið gróðursetningu trjáa. Já. Og sagði það að selja fólki kolefnisjöfnun út á skógrækt væri bara skam. Hann sagði í fyrsta lagi þá með því að ryðja og opna jarðveginn með þessum hætti að þá hleypur út
kolefnum. Já. Og það hefur neikvæð áhrif og hann sagðist efast að það næða jafnast á 10 árum. Það væri takið miklu meiri tíma. Já. Þannig að það væri að hafa einhverja áhrif til kolefnisjöfnunar, að það væri löngu búið að urða bílinn eða þetta kolefnisjafna bíliðinn, þá er hann löngu komin á haugana áður en að fræðilegu möguleiki að skóurinn farið að skila mér finnst þetta mjög athyglisvert því mér finnst allt. Nú vorum við votlendisjóðanum daginn sem að vera bara skam. Já. Það er allt í kringum núna, mér er búið að finnast þetta mjög undarlegt og hvernig líka fyrirtæki geta keypt sig frá alls konar. Þetta er too good to be true einhvern veginn og það er að sýna sér núna greinilega að þetta er alveg dálítið too good to be true. En þetta er eins og mikið hittamál og þetta er að fá með og á móti skógrækt. Já, það er rosalegt hittamál. Þú getur sprengt upp kvöldurabóð með þessu. Já. Rosalur hitti. Það er alveg svakalur hitti. Herðu, finnum Jón Gunnar og Trillumónvinninn. Herðu, svo var hún að hætta? Já, Nicole Sturgeon, hún var að hætta. Önnur kona sem hættir, nefndi grimmd stjórnmálana. Já, það er svolítið svona, kannski svipaðar forsyndur mögulega. En ef að hún þolir þetta ekki, hún hefur nú verið mjög vinsæl. Ég hef nú eitthvað að googla hérna áður en þátturinn byrjaði. En hún er ekki eins vinsæl og hún var kannski fyrir nokkrum árum. Nei. En hún er náttúrulega fóringi í flokki sem er með afgerandi meirihluta á þinginu. Þannig ef að hún þolir illa mótlætið í stjórnmálum, þá veit ég hvernig hinn er eiga að þola það, Nei, einmitt. Það voru búin að vera báðar í svona 8 ár eða eitthvað svo leis. Hún er búin að stittrað í Nýja-Sjálandi. Hún var bara rétt byrjuð þegar COVID kom. Já, var hún ekki búin að vera 2 kjörtímabil? Nei. Ég veit ekki það. Ég held það. Já. Ég bara tala um það sem ég held. Mér minnir hún að vera. En hún var reyndar, það var alveg augljóst að hún var eiginlega búin að, fyrsta lagi var hún búin að tapa öllum vinsældi sínum. Hún fór nú alltaf upp í 84% approval rating. Já. Sem er bara fáherð staða fyrir nokkuð stjórnmálum. Hún var komin niður fyrir 20%. Já. Og flokkurinn hennar var alveg ljóst, það er kosningar núna í haust. Hún væri ekki að fara. Nei, þannig að raunverulega hætt hún bara sömu ástæðum og stengur með jóðhætti fyrir kosningarnar 2013. Svona gera flokki sínum greiða. Já, hún lyfti Katrín að. Flokkin. Já, ég las þetta þannig Já, einmitt. En ég held að það er ekki við Sturgeon. Nei, ég held ekki en það er eitthvað svona, hún er aðeins óvinnslega en hún hefur verið, en flokkurinn náttúrulega hefur bara uník stöðu, þjóðarflokkurinn í Skotlandi bara eins og bara, ég veit ekki, eins og sjálfstæðarflokkurinn var og á gullaldar árum hans. Það er bara trottar yfir öllu í skoskum stjórnmálum, ræður öllu. Herðu, við erum búin. Japp. En við ætlum að halda áfram.